Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alladzi amarona bin nikah wa nahana anil fahisyati was sifah. Wa sallallahu wa sallam ala miftahi daril falah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku sabilan najah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wa nuril azhar wa sirrillahil akbar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan tadfa'u biha anna at-ta'na wa at-ta'un. Ya man amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf, wa lirrijali 'alaihinna darajah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati wa sunnatul anbiya'i min qabli, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni, amma ba'du." Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sè bâdhân kaulâ amolja'aghin Kakanda Kiai Haji Fathur Rahman, Kakanda Kiai Haji Muhammad Naufal, Adinda Kiai Haji Hasan Farades, Gus Rafiqu Hakim Ni'am, bân samadhâjâna para kiai, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, para muallimil Qur'an, para haji, para seppo, para anom, samadhâjâna para ajunan, para tamu-tamu undangan. Sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghin Bapak Kepala Desa beserta perangkatèpon, Sohibul Hajah Bapak Sa'adah alias Umar sakeluarga, mempelai berdua Ananda Nur Khalisah sarengngan rakana Ahmad Mahsus yang berbahagia. Alhamdulillah, langkong dhimèn bâdhân kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è sore arè samangkèn bâdhân kaulâ ajunan kaparèngan nè'mat sè aghung, kaparèngan nè'mat sè molja, nè'mat bisa hadir è dhâlem majlis sè molja, èparèngè nè'mat sehat, bân mandhâr moghâ terrosa èpasehat. Èparèngè barokah omor, lanjhâng omor. Èparèngè tekka hajhât, salamet dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghin dhâri fitnah, èjhâuwaghin dhâri wabah bân panyakèt. Amin, amin, ya rabbal. Tor jhughân para tarètan èparèngè nè'mat sempat hadir nyembhâdhânin undanganèpon Bapak Sa'adah, Ibu Sa'adah, sakeluarga dalam rangka niat nyalamettèn potra-potrèna Ananda Nur Khalisah sarengngan rakana Ahmad Mahsus kalabân arebbhân bân du'a. Mandhâr moghâ mempelai berdua è dhâlem mangarungi bahtera rumah tanggana abhâreng bân asareng kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna èdhâddhiyâghin jhâjhudhuwân sè sakinah, mawaddah, warahmah, mutmainnah, mu'asomah, barokah. Èparèngè lanjhâng omorra, barokah rejekkèna. Manabi ngaghungè katoronan, mandhâr moghâ tadhâ' toronna èdhâddhiyâghin ana'-ana' sè solihin, ana'-ana' sè solehat. Amin ya rabbal amin. Allahumma. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Sabâgiyân dhâri tandhâ-tandhâ kasampornaan iman seseorang ka'dinto, para tarètan, "Inna min akmalil mu'minina imanan." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sabâgiyân dhâri tandhâ-tandhâ kasampornaan iman seseorang ka'dinto terletak dhâri perilaku haliyah bân akhlakul karimah. Dâ' ka pasèra, para tarètan? Sè partama, akhlak sè mapan, haliyah sè mapan, haliyah sè bhâghus. Sè partama èngghi ka'dinto dâ' ka kadhuwâ orèng seppona. Sè partama, sè nomer duwâ', haliyah bân tèngka sè mapan, ahsan khuluqan, dâ' ka mattowa duwâ'ân. Sè nomer tello', para tarètan, ahsan khuluqan, mapan akhlak bân tèngkana dâ' ka ghuruna. Saka'dinto jhughân, para tarètan, sè nomer empa' bân sè nomer lèma', mapan akhlak dâ' ka tatangghâna, jhughânan dâ' ka pamarèntana. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' ghânèka pon. Dhâddhi, sè partama, mapan ka rèng seppo. Bâ'-abâ'ân nèka jhâ' sampè' cangkolang, Pak. Ghi. Ma' ta' nyaot, yâ. Jhâ' sampè' cangkolang ka orèng seppo. Pangabdi ongghu dâ' ka orèng seppo duwâ' nèka, para tarètan. Karna orèng seppo nèka yang telah memperjuangkan bhâdhân kaulâ ajunan sampè' bisa merasakan kenikmatan yang kita rasakan pada hari ini. Nèka berkat bân barokah, sabâb barokah dhâri kadhuwâ orèng seppo. Dhâddhi, jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan nèka, para tarètan, dhâriyâ napa polè dhârâka, zalim, akaniyajâ dâ' ka kadhuwâ orèng seppo. Maka bhâkal tabhâbbheng sadhâjâ kaberkahan-kaberkahan, rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan rahmat, jangankan maunah, kellassa syafa'at, partolongan dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon dhâbuna Habib Salim Asy-Syatiri, ta' bisa memberikan jaminan pertolongan dâ' ka orèng-orèng sè uququl walidain, dâ' ka orèng-orèng sè bângal bân alabânan dâ' ka kadhuwâ orèng seppona. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ghulâ bi' panjhennengngan nèka jhât kodhu ngabdi ongghu ka rèng seppo. Karna ngabdi ka rèng seppo nèka, para tarètan, bhungka dhâri sadhâjâ kamoljâ'ân. Maskèpon panjhennengngan andi'â pangkat sè tèngghi, maskèpon panjhennengngan ka'dinto, para tarètan, andi' titel sè molja, mempunyai harkat dan martabat yang tinggi, para rabu, tapè panjhennengngan ta' bisa nyapo' dâ' ka kamoljâ'ânna orèng seppona panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna kamoljâ'ânna orèng seppo nèka, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ridhona orèng seppo ka'dinto, para tarètan, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ridhallah fi ridhal walidain." Ridhona Allah bâdâ è ridhona kadhuwâ orèng seppo. Saka'dinto jhughân, para tarètan, murkana Allah bâdâ è murkana kadhuwâ orèng seppo. Mèlana abâ' nèka jhâ' sampè', para tarètan, mendapatkan murka dari kedua orang tua. Mon abâ' nèka dimurka oleh orang tua, para tarètan, karna korang ajhâr abâ' ka orèng seppo, karna zalimma abâ', akaniyajâna abâ' dâ' ka orèng seppo, dhârâkana abâ' dâ' ka orèng seppo. Ca'èpon dhâbuna ulama, "Faman ghadhiba alaihi faqad khasirad dunya wal akhirah." Orèng sè èbhendhu Allah karna ngaollè bhendhuna orèng seppo, maka termasuk orèng sè palang dhunnya akhèrat. Na'udzubillahi min, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Saèngghâna para tarètan tabhebbheng dâtengnga rejekkè, nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Rejekkè dihambat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa polana? Ta' èpabarokah dhunnyana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èpasenneng odi'na oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna can sè ghellâ' masossa'an dâ' ka atèna orèng seppo. Tapè mon panjhennengngan malorga dâ' ka atèna orèng seppo, majembhâr dâ' ka atèna orèng seppo. Rèng seppo nèka ta' osa ghi' dhigghân ngangka' tanang, apa, ghân akarentek neng dâlem atè. Bâ'ân dhâddhi ana' sè molja, Cong. Dhâddhi ana' sè tekka hajhât, Cong. Molja tekka hajhât ongghu. Nah, nèka para tarètan. Karna rèng seppo nèka andi' du'a sè mustajab. Èngghi napa bhunten? Rèng seppo nèka andi' du'a sè mustajab, para tarètan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Orèng seppo nèka para tarètan andi' du'a sè mustajab. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Du'aul walid ala waladih ka du'ain nabi ala ummati." Du'ana orèng seppo dâ' ka pottrana ka'dinto padâ bi' du'ana Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka ommatta. Pastè èkatarèma oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana abâ' sebagai orèng seppo nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Sebagai bentuk ikhtiar, usaha ghulâ bi' panjhennengngan, teruslah berdoa, nyo'on bân arekkès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna mon urusan kamolja'an nèka sobung sè ngaonèngè, Pak. Urusan kamolja'an nèka para tarètan sobung sè ngaonèngè. Ta' bisa èrekayasa oleh manossa. Mon pon orèng nèka èkasokanè dhâddhi orèng sè molja, masè la ana'na Pa' Tani Thotho' sakalè. Nèka para tarètan. La èkasokanè dhâddhi orèng sè molja, insyaallah molja bâlujâ. Sabhâligghâ para tarètan, katoronan orèng sè molja. Kèng dâ' remma para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' bisa ngalampa'aghi bân ta' bisa nerrossaghi napa sè dhâddhi parjuwangan dâri bângaseppo-bângaseppona. Ta' kèra dhâddhi orèng sè molja. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Tapè sabhâligghâ, masè la ana'na Pa' Tani Thotho', ana'na Man Bungkalatan sakalè. Tapè neng dâlem atèna pottra-pottrèna ka'dinto para tarètan èpossa'è, dipenuhi dengan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ta' mungkin dâri sulbina ghulâ bi' panjhennengngan, tolang roso'an ghulâ bi' panjhennengngan, para tarètan. Kemudian ada salah satu di antara putra-putri ghulâ bi' panjhennengngan sè èangka' dhâddhi orèng molja oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal amin. Allahumma amin. Allahumma. Nah, nèka para, karena kamolja'an sè saongghuna nèka, Pak, kamolja'an neng ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè molja neng ajunna manossa. Mon molja neng ajunan manossa nèka kan acem-macem, Pak. Bâdâ sè jhât molja para tarètan, ghi, bâdâ sè molja karbitan, Pak. Onèng molja karbitan, molja ghâbâyân, ghu, Pak. Nèka para, aro bâdâ rèng-orèng, aro. Nèka para tarètan, anu ro mandhi duwâna, nèka para tarètan. Aro tokang nambhâi, aro mandhi. Padahal la marè èsogo' la. 50.000, nèka para, berangkat ajhâlân nyarè orèng, nèka para tarètan. Ajiyâ sè koca' molja karbitan. Mon almarhum Waliullah Kè Hosnan ta' sanèka, Pak. Nèka para tarètan, para rabu, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi nèka. Kamolja'anna abâ'na ka'dinto para tarètan, salaèn dâri sabâb du'a barokah dâri orèng seppo duwâ'ân, almarhum Waliullah Kè Hosnan nèka ngantangè kamolja'anna kalabân ibâdâ, masemma', taqarrub dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât cinta bân ngalaksana'aghi lalampan-lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' sè instan dhâddhi orèng sè molja nèka, Pak. Nèka para tarètan. Prosesnya nèka berjamaah selama 40 arè, ta' bu-ambu. Nèka Kè Hosnan bânnè Hosnan-Hosnan dinna'. Hosnan-Hosnan dinna' jhâ' ta' patè abhâjâng, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Saporana mè' bâdâ sè nyamana Hosnan para tarètan, ghi. Pèra' akandhâ, pèra' akandhâ, pèra'. Jhâ' sabâ' neng dâlem atèna nèka para tarètan. Jhâ' la kabhendherrân, la èkoca'aghina nèka para tarètan. Aslina pon èrè-mèrè, mah, nèka para tarètan. Pon kadhung taloccor, ya la toro'aghi sakalè, nèka para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, akhlak sè mapan dâ' ka orèng seppo, nèka para tarètan, iki. Akhlak sè mapan dâ' ka orèng seppo sènga' jâgâ. Mon ghi' ghenna' orèng seppo nèka para tarètan, kadhâng abâ' ta' aromasa. Èngghi napa bhunten? Tapè mon pon orèng seppo nèka para tarètan, karè sakerra, adina orèng seppo lakè' otabâ adina orèng seppo buru abâ' nèka aromasa. Begitu pentingnya kehadiran kedua orang tua nèka para tarètan. Napa polè enga' ghulâ nèka para tarètan, nèka bi' satarètanan sadhâjâ. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka pas ètinggal kaduwâna. Masya Allah, ta' nemmo ghântongan atè, Pak. Nèka, Pak, jimaddhâ abâ' nèka para tarètan ampon èpondhut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng ta' mojiyaghi. Mojiyaghi, tapè rassana bhidhâ, pon. Èngghi napa bhunten? Rassana bhidhâ, pon. Mon pon ètinggal sè seppo nèka para tarètan rassana bhidhâ, pon. Nèka para rabu. Sènga' masènga', sè lomang lo ghuru pon sobung. Nèka para tarètan. Sè mala'anna, sè nasèhatna para tarètan èngghi. Nèka pon sobung para rabu. Sè bâdhân kaulâ amon, mèlana mon ghi' bâdâ orèng seppona, jangan sia-siakan bâktona ghulâ bi' panjhennengngan untuk berbakti kepada kedua orang tua. Jhâ' ghâli atèna, Pak, mon ka rèng seppo nèka. Jhâ' li-ghâli ghâllu. Nèka para rabu. Èghighiri bi' rèng seppona èkaseddhi. Ana' dâ' remma sampèyan nèka. Nèka para, èghighiri ghuru adu'aaghin maksoddhâ. Èngghi napa bhunten? Karna tadâ' orèng seppo nèka sè terro mapalangnga ana'na sobung para tarètan. Èdukanè abâ' bi' orèng seppo nèka para tarètan. Ghânèka pojhi bân du'a. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi pojhi bân du'a jhâ' kaseddhi. Apa polè sampè' ngoso', nyerangap ka rèng seppona. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jangankan sowarghâ, kabâuna sowarghâ ta' ngèrèng ngèdhing orèng sè uququl walidain nèka. Na'udzubillahi min, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nèka sè partama, Pak, mapan ka rèng seppo. Sè nomor dua, mapan dâ' ka mattowa duwâ'. Mon can dhâbuna Kè Hosnan, para tarètan, dâ' remma. Manto sè abhânto. Sè abhânto bânnè tok-mototok ka dhin mattowan. Para tarètan, ta' andi' roko' ngampong dhin mattowan. Nyaman dhi' manto ngajhi. Obu sabulân, jhi. Para tarètan, mon ta' ghemmet bi' ghel-teghel. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ghi' nyara-nyara enga' marsus nèka para tarètan, mah, ghi' nyaman, ghi'. Nyaman ta' nyaman? Èbâdâin, kakabbhi èbâdâin. Roko', oh, bânnè Apache, Pak. Mon kellas kamantan anyar nèka, apa Apache? Cèlo'. Nèka, tarètan. Mon kellas kamantan anyar nèka Surya. Bânnè sè 16, sè celleng terro eksklusif. Iyâ. Nèka kellas kamantan anyar. Kèng sènga', Sus, Mas Sus. Nèng samènggu. Ya, mala lebbi samènggu mèlè dhibi', jhâr-ajhâr mèlè dhibi'. Nèka para tarètan. Masa aku ra ngampong ka dhin mattowana malolo. Ta' andi' roko' ngampong ka dhin Pak Sa'adah. Ah, nyaman dhi' manto ngajhi. Nèka para tarètan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi kodhu andi' ponapa? Akhlak sè mapan dâ' ka mattowa duwâ'. Nèka para, jhâ' sampè' abâ' nèka cangkolang, napa polè sampè' korang ajhâr para tarètan dâ' ka orèng seppo ghulâ bi' panjhennengngan, saka'dinto jhughân para tarètan dâ' ka mattowa duwâ' bâdhân kaulâ sarengngan panjhennengngan. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhunten, dâ-padâ èkèmanè polana, Pak, ghi. Tasala bisa ta' ètarèma, èngghi napa bhunten? Nèka para tarètan, ongghu, dâ-padâ èkèmanè, andi' ana' binè' ta' kèra èbân-sorobânnaghi. "Idza atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawwijuh. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir," dhâbuna Kanjeng Nabi. Nalèkana dâteng orèng lakè' mempunyai inisiatif dan niatan yang baik kaangghuy melamar sala sèttong di antara putri-putri kesayangan ghulâ bi' panjhennengngan. Abâ' sebagai orèng seppo para tarètan èngghi ridho dâ' ka orèng lakè' ghellâ' terhadap aghâmana bân tanggung jawabnya. Fazawwijuh. Sè jelas Pak Sa'adah nèka para tarètan ghi' ta' kèra bân-sorobân ghi narèma mahsus nèka. Èngghi napa bhunten? Istikharah èjhâlânnaghi. Ataken atanya ka kiyaè lastarè para tarètan, ètengghu dhempoka. Bitongan judhuna para tarètan, 15. Oh, teppa' kalakona matè'èn. Si, nèka para tarètan. Ahmad Mahsus, Nurholisoh, nèka para tarètan. Lakona matè'èn, lepas merrè malolo jiyâ. Nèka para tarètan. Embiyan, Pak Sa'adah, ta' osa kabâter. Insyaallah, Nurholisoh aman dijamin. Ongghu, tèka lè du'-ghuru-du', aman ta' kèra potong. Nèka para tarètan. Mala rèng seppo nèka kodhu asokkor, èngghi bhunten? Kodhu asokkor, maso' ka dâlem kamar, dhâggi'ân kamantan nèka. Èkonci labâng, èpatè'èn lampuna para tarètan èngghi. Pas ngèdingngaghi sowarana ghenta', si. Nyit, nyit. Bânnè kèng gempa tektonik, ghâruwa bânnè. Ghânèka sè èkoca' gempa ghâbâyân, nga' ghânèka para tarètan. Ta' osa kobâtèr. Berarti Mahsus ghânèka pon mau melaksanakan tugas dan profesinya sebagai seorang suami. Kan? Ya, para tarètan. Bâca anuna Nurholis sopir aja bâsaghi malolo. Nga' sè tadâ' lakona. Ghu durapa. Bâkal èngghi, Pak. Èngghi napa bhunten? Ya kan pengalaman kakabbhi nèka pon. Ya teka sè neggu' mik, pengalaman, iyâ. Malah mon pangaterro, terro nyar-anyar malolo, para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Maso' ka dâlem kamar, ètotop labâng, èpatè'èn lampuna. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, èngghi. Mahsus melaksanakan tugas sebagaimana tugas dan profesinya sebagai seorang suami. Kor sènga' sus palakè ongghu. Kèdhi' dus-nodusin ka kèyaè. Nah, nèka para tarètan. Bhunten, polana mon urusan kewajiban nèka, urusan kewajiban dhahir malolo. Mon ghun pèra' makanè, sapa sè ta' tao? Mon jhâ' rèng dinna' rè pènter kakabbhi. Abâssaghi sapèna, kan lempo kakabbhi. Mon ghun pèra' urusan makanè. Nèka para tarètan. Wah, tapè bukan hanya sekedar dhahir, batin polè. Èngghi napa bhunten? Hubungan suami istri harus terjalin dengan baik. Nèka para, berapa kali saarè sampèyan, Pak? Aghellâ' rèya. Nèka para tarètan. Mon ghulâ seminggu sekali, ya. Sè prèi, Pak. Marè, terrak pon. Alhamdulillah, mangkèn pon èparèng para tarètan. Sih, arowa, ghâghâ, Pak. Ya, para tarètan. Pakai serbuk dzurriyyat. Sia, nèka para tarètan. Èngghi jhâmana ghâruwa polè. Enten tako' mè' totoli, totol. Tellor ajâm-ajâman. Mahsus kè' to'ot. Mano' onjhân-onjhânan. Arè sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi ta' cokop secara dhahir para tarètan, batin harus dipenuhi. Palakè ongghu, Sus, Mahsus. Bâdâ di, soro keluar di, mon bâdâ di. Oke, di. Merè tek-ngetek, jhi. Keluar, Sus, ya. Laèn potonganna. Ngabâssaghi colo'an bhâi sih. Masih nyor-soran. Pentang, Bajong, ya. Kecap kelincap bener. Nèka para rabu. Sènga', Jong, ya, jhâmona, ya. Jhâmona. Iyâ, mon rèng binè' nèka, Pak, ghi, ta' ètemmo anu, ta' ètemmo kasokanna ghâruwa, Pak. Kadhâng Isya èberri' sih. Sobbhu mènta polè. Nèka, dhâddhi pakellar, Jong, jhâmona, ya. Ma' ta' akepek bâ'na. Nèka para jhâmona, Jong. Jhâmoin. Jhâmoin. Ajhâmo. Ajhâmo apa, Jong? Iyâ, jhâmo tellor, ya. Tellor. Empon jhâ' tellor puyu, Pak. Tellor cekcek, Pak. Nèka para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, kewajibanna orèng lakè' nèka para tarètan, bânnè ghun mèla secara dhahir malolo, tapè batin harus bisa dipenuhi. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ. Iyâ, kor jhâ' ghun mèra ngala' malolo, bân. Ini mèra tao ngala' malolo. Nèka para bâlânjhâin polè. Kan sanèka. Kodhu imbang. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Èngghi. Pokolan kerrep, èng bâlânjhâna nèng sakonè'. Ya serret sampèra holiso. Wah, iyâ, kewajibanna. Èngghi napa bhunten? Kewajibanna orèng lakè' aparèngè nafkah dâ' ka binèna. Bâlânjhâin. Nèka para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâlânjhâin. Sanapa bâlânjhâna rata-rata orèng ka'dinto nèka? Ananda holiso kodhu bisa narèma. Asokkor karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabherri'in lakèna so holiso. Sènga' sokkorèn, alhamdulillah. Enten kadhâng bâdâ orèng binè' nèka para tarètan sè dâ' remma. Orèng binè' nèka sè sobung powasa para tarètan, dâ' ka paparèngnga lakèna. Èberri' 10.000 korang. Èberri' 20.000 korang, pokon korang malolo. Wa hiya la tastaghni anhu, pas abâ'na nèka aromasa ta' cokop, para tarètan, para rabu. Sedangkan abâ'na orèng lakè' nèka ampon melaksanakan apa yang sudah menjadi kewajibannya sebagai seorang suami. Ya, karena ponapa, para tarètan? Tanèngna rejekkè nèka ta' sami. Èngghi napa bhunten? Tanèngna rejekkè nèka ta' padâ, Pak. Bâdâ orèng nèka sè jhât èparèngè bânnya' oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng nèka sè jhât èparèngè sakonè' oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka Pangèran aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sesuai kalabân sè èkahajhât bân sè èkabhuto ghulâ bi' panjhennengngan, bânnè sè èkaterro ghulâ bi' panjhennengngan. Mon sè èkaterro kan rèng-sabârâng. Èngghi napa bhunten? Terro ini, terro itu. Tapè Pangèran aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sesuai kalabân sè èkahajhât bân sè èkabhuto. Nalèkana sè lakè' èparèngè sakonè' oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alako, pon. Saarè bhenteng alako. Kèng ollèna ta' saponapa, para tarètan. Dhukung sè lakè'. Alhamdulillah, Kang. Ghulâ pagghun asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empèyan ngaollè rejekkè sè halal karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât jerih payana panjhennengngan dân ghulâ ridha, Kang. Lah, kodhuna sè ka'dinto. Jhâ' sampè' nanda Khalisah nèka, para tarètan, dhâddhi orèng binè' sè dâ' remma. Orèng binè' sè ta' ngaollè pangabâsân rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yanzurullah tabaraka wa ta'ala ila imra'atin la tasykuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Pangèran ta' kèra bhâkal ngabâs kalabân pangabâsân rahmat dâ' ka sèttong orèng binè', para tarètan, sè dâ' remma. La tasykuru li zawjiha, sè ta' pernah nyokkorè nè'mat sè èparèng oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka lakèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana pandai-pandailah mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah. Mon èsokkorè nè'mat sè sakonè' nèka, para tarètan, insyaallah bhâkal èpabarokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal amin. Allahumma. Bân sè terakhir, akhlak sè mapan nèka, para tarètan, dâ' ka ghuru. Nèka sè terakhir, pon. Dhâddhi ngop-songop kiyaèna. Kan sanèka. Èngghi napa bhunten? Tar-entarèn. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nyabis ka astana Ki Hosnan. Ghi mon cè' nyepper ka compo', nyepper. Ghi mon cè' la ta' nyepper, kassa' la lè-molè, kan dâ' iyâ. Mon nyepper, yâ, jhâ' ghun mèra moy-tamoyan malolo. Nasè' sapèrèng, bidhâng, ghi. Coba entar ka bârung, rèken jiyâ, Pak, berapa? Ya, Pak, bâghel lu lah, nèka para rabu. Ya, palèng enjâ' mabhunga lah ka kiyaè. Oh, alhamdulillah, nèka para tarètan. Teka Sanapa, napa? Mon polana ta' rep-arepan ghânèka, ghi. Ya, mon ta' aberri' kèng sara ghâllu. Lah, iyâ bhâi, lah. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi, pasèra orèng ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man zara aliman," nyabis ka ghuruna, entar nyabis ka dhâlemma ghuruna, entar nyabis ka astana, maka padâna orèng ghânèka para tarètan aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè salaman dâ' ka ghuruna, dâ' ka kiyaèna, salaman pèra', Pak. Nyabis panjhennengngan ka ghuruna, nyèyom tanangnga ghuruna, para tarètan, para rabu, maka padâna nyèyom astana Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra orèng sè toju' sarengngan kiyaèna, duduk bersimpuh dengan para kiai-kiai dan para guru-gurunya, maka sama halnya abâ'na nèka ghulongguwân sarengngan Ghustè Kanjeng Nabi neng dhunnya, para tarètan. Bân pasèra orèng ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Sè toju' bi' sèngko' neng dhunnya, dhâbuna Kanjeng Nabi, karna kacintaanna abâ'na dâ' ka ulama, ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Paghi' orèng jiyâ bhâkal toju' bi' sèngko' bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Nèka ajhârân-ajhârân ghuru-ghuruna ghulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi tradisi nga' nèka jhâ' wâng-buwâng, Pak. Karna bâdâ sèttong aliran nèka para tarètan sè justru mendoktrin ghulâ bi' panjhennengngan, menanamkan akidah-akidah yang tidak baik dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan, bâji' para tarètan benci terhadap ghuru-ghuruna bhâdhân kaulâ ajunan. Aliran sè nga' ghânèka jhâ' toro', Pak. Lah nèka para tarètan nyarè sè lebbi salamet. Aghuru dâ' ka almarhum Ki Hosnan. Dengan harapan dâ' remma, paghi' abâ' bhâkal along-polong sarengngan almarhum Ki Hosnan bân ghuru-ghuruna panjhennengngan sè laèn. Amin ya rabbal amin. Allahumma, mandhâr moghâ rajâ manfaatta, Pak, ghi. Mandhâr moghâ rajâ barokana. Bân mandhâr moghâ Badai nèka para tarètan cepat berlalu. Covid-19, corona nèka para tarètan mudah-mudahan segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah para tarètan kalabân barokah du'a, pamaosan du'a ghulâ bi' panjhennengngan dengan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu, insyaallah penyakit nèka para tarètan akan segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sakadhâr dâri bhâdhân kaulâ, korang bân langkong nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum bi ahsanit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Gus Ades. Sallallahu ala Muhammad.